Hei y blwyddyn 3 a 4, Mr Taylor sy'n siarad. Gobeithio bod chi'n iawn ac yn cadw'n iach. Rydw i wedi gwneud sesiwn bach ymarfer corff i chi i helpu chi yn ystod pam dydych chi ddim yn yr ysgol. Felly rwch gynnig arni a wedyn postiwch chi weld sut mae'n mynd. Mae'n cynnwys 6 gweithgaredd gwahanol a fi trwyddo'r 6 gyda chi nawr yn gloi cyn mynd i'n dechrau. Wedyn cyntaf ydy plank. So mae'n rhaid ni eisiau bod yn brechu'n ni'n grif ac yn syth, a'n corff ni'n grif ac yn syth hefyd. A byddwn ni jyst yn dal y symudiad yma am 20 eiliad. So, fel hyn. Okay. Y symudiad nesaf byddwn ni'n neud ydy naid seren. So mae bob naid seren yn dechrau gyda dwylo lawr fan hyn. Okay. Felly ni'n neud naid, gysych cadw'r brechu'n syth, a symud yn ôl ac yn blaen. Okay. Nesaf, byddwn ni'n mynd at yr ymgynnal ochr. Chi wedi gwneud hwn yn yr ysgol yn y gwersi gymnasteg. Felly beth byddwch chi'n gwneud ydy, byddwch chi'n dechrau off yn y plank fan eithon ni tro diwetha. Okay. Byddwch chi'n codi'n braich i fyny, rhoi braich arall lawr, a codi'n arall i fyny wedyn. Byddwch chi'n parhau i wneud hwn. Okay. Nesaf, y pedwerydd symudiad bydd naid ragwth. Nawr mae 2 ffordd o wneud hwn. Gallwch chi naill ei wneud gan gamu. Cofiwch chi'n newid y coesau trwy amser. Os ydych chi eisiau rhoi'ch breichu chi dros eich bron chi fyna i gael cydbwysedd. Neu os ydych chi eisiau bod yn tyma bach yn fwy heriol, gallwch chi'n neidio i fewn i bob un. Gallwch chi mynd lan, lawr. Nesaf, eisteddiadau wedyn, sit-ups. Okay? Felly byddwch chi'n dechrau gan roi traed yn fflat ar y llawr, dwylo bwys y talcyn lan fan hyn, a codi fyny fan hyn. Okay. I wneud y bach yn haws i chi, os ydych chi eisiau, gallwch chi roi dwylo ar eich coesau chi, jyst mynd i fyny at y peniniau fan hyn. Ac yn olaf, rydyn ni'n mynd i fod yn gwneud naid tuck. Okay, so dwylo ar draws y fron fan hyn, felly byddwn ni'n gwneud e fyny. Byddwn ni'n gwneud yn am 20 eiliad. Felly mae pob gweithgaredd ni'n mynd i fod yn gwneud, byddwn ni'n gwneud am 20 eiliad, ac ar ôl pob 2, byddwn ni'n cael saib rest o 20 eiliad. Chi'n barod? Ffordd ni te. Dalych chi fynd, cydwch chi'n grif, corff yn syth, hanner ffordd. Bron yna 5, 4, 3, 2, 1. Reit, newid. Reit, seren ar. Hanner ffordd, 10 eiliad i fynd. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Saibler am 20 eiliad. Tro nesaf ni'n mynd ymgynnal ochr. Rydyn ni'n barod i fynd lawr iddo fe. Barod. 1. Hanner ffordd, 10 eiliad wedi mynd. Cydwch y breichau'n syth, corff yn syth. 3, 2, 1, nesaf. Felly mynd yn naid ragwth. Deg wedi mynd. A stop. Saibler am 20 eiliad. So eisteddiadau y naid tuck sydd yn olaf gyda ni. Ewch! Hanner ffordd.
3, 2, 1, stop. And high tech. A stop. A dyna fe. Felly te, beth hoffwn i chi wneud nawr ydy newch hwnna tua 2 gwaith a wedyn dylai hwnna fod yn sesiwn eitha da i chi. Cofiwch, rhowch gynnig arni ac ysgrifennwch wedyn sut ydych chi'n teimlo ar ôl gwneud y weithgaredd. Pob lwc i chi a wyl i chi cyn bo hir.